Yar baade akolor hefazot goittó hoiyé. Keéngorí goríbo? Akolor hefazot gorónor torika ki? Torika, Allah taala ye akolor hefazot goríbolla bout dilla torika ókkol diyé. Foila cúrur maze ulamaye keram ókkole hoódde, قال العامدي. Hóde Allah taala ye zedún ciz ókkolólla bóli ere insanore taklif goijjé, hín beggúnolla bóli akolor zorurot. Allah ye khitab goijjé de khitab yián buzíbolla, Allar koul yián buzíbolla, Allah ye mana goijjé de mana buzíbolla, Allah taala ye goittó hoiyé de goittó hoiyé de yián buzíbolla bóli ere akolor zorurot. Hétolla Allah taala ye añáráre fattoror dilla no bana. Allah taala ye añáráre gasor dilla no bana. Allah taala ye añáráre háiwanor dilla no bana. Allah taala ye añáráre akol ekkán diyé. Tóile zedún Allar hókum ahkam ókkol asé buzíbolla akol zoruri. Te hén akol yiánoré hefazot goríbolla bóli torika ki? Torika óilde ek nombor maze zedún ciz akoloré hóraf goré de asé beggún Allah ye háram goijjé. Uggwá óilde mufsadat hissiya, yáni zahiri toror akol hóraf gorí felon, ar uggwá óilde manawiya, batini toror akol hóraf goron. Te manawi hondilla, zahiri hondilla deháiyo. Allah ye hoódde, يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Ayat ibár maze Allah taala ye hoódde, bout ciz zikir goijjé, er bútore córab, córabe maincór akoloré hóraf goré, Allah taala ye ciz yián háram goijjé. Tóile akoloré fosad goré de zedún ciz asé, ín beggún háram. Saiyó. Uggwá maincé bát háite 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 feçor mazé nuaçe báñgi, matá hóraf ói zaibo báñgi háiye. Édun beci hoón nan háram. Allah ye de hálal goijjé, lekin niyomor baáre hoón nan háram. Kiyólla tuáñr akoloré jisimoré hóraf gorí félaibo de tolla. Toi manawi toror zibáye akoloré hóraf goré ín ki ki? Ín óilde soya ki hoór? تصورات فاسدة في الدين. Uggwá maincé báfer. Báfer de ki? Hóde añára edún ciz dekír, Allaré kiyá no dekír? Allah hoçé? Allah debalor bútore asé mala. Allah hóde eçé dehor bútore asé mala. Allah hóde eçé uggwá bilair bútore asé mala. Allah hóde fottí cizor bútore asé. Héen hoiyé ar hodúne báfi keén hoiyé? Hodúne keén hoiyé, hoór né, héen hoiyé hoi? Hóde Allah hóde hár zagar mazé asé. Hé, Allah hár zagar mazé asé, íte báfer diya. Ki Allah taala Kuranor mazé hoiyé de, وهو الله في السماوات والأرض يعلم سركم وجهركم. Allah yián hoiyé, ayat ibár mazé báfa cúru diyé. Allah fottí cizor mazé asé bulor, asmanor uore asé bulor, içor bútore asé, fattoror bútore asé, sondubicor bútore asé, rutir bútore asé, hé, beggúnor bútore asé. Báfite báfite giyé goi farai. Allah ye hoódde, الرحمن على العرش استوى. Allah hoçé? Arcor uore. Lekin Allar elóm hoçé? Allar kudurot hoçé? Fottí cizor bútore bútore yián hono añára no hoóira. Te báfa héndilla uggwá báfi ar akol hóraf gorí de Allah íbattú mana goijjé. Ar hodún hoódde, Allah hár zagar mazé asé. Auzubillah, Allah hammamot asé? Hár zagar mazé asé hoi báfi, yián o niyalai héçe bútore asé bóle. Hétolla héndilla báfa no báifo, Allah taala ye zendilla báfito, ye héndilla báfo. Ye héndilla báfon yián óilde Allar hókum, ulda báfon yián Allah ye no báfito mana goijjé, yián háram goijjé insanor uore héndilla báfibolla. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, honikka zodi báfiti, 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 Allah ye, Allah hondilla hoó zani, Allar zate sokol hondilla hoó zani, en hoi ar báfa cúru tuáñra diye, tuñí istigfar goró. Allar agottú ki aiccé hoó zani, en hoi báfile istigfar goró, kiyólla, tuáñre akol yián to hóraf no goré hon. Akol yián hóraf goille tuáñre hálak ói zaibo. Taib. Te héndilla akoloré de asé hefazot goríbolla bóli Allah taala ye uqubatu shurbil muskar. Zetará niki córab háiye, ítare fiça dibolla bóli Allah taala ye hókum diye kiyá? Akol yián hefazot rakíbolla. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hadis. Anas bin Malik radiyallahu anhu ye hoódde, أن النبي صلى الله عليه وسلم ضرب في الخمر بالجريد والنعال. وجلد أبو بكر 40 رضي الله عنه. Anas bin Malik hoódde, Allar nobir zobanar maze zetará córab háiye, ítare Allar nobiye laçí loiyaré baijjaiye, sendal loiyaré baijjaiye. Abu Bakr Siddiqor zobanar maze hoódde 40 laçí loiyaré bari maijje. Umar bin Khattabor zobanar maze 80 maijje. Kiyólla? Akol hóraf goré de ciz ín no háibolla. Te akolor hefazot gorónor torikar bútore min ahammit torika Allah taala ye héndilla akol hóraf goré de ciz ínoré háram gorí félaiye. Nosolor hefazot gorón, insanor de asé, córofore hefazot gorón, inor torika ki? Ek nomboror maze nosol hefazot goríbolla Allah taala ye biya goríbolla bóli ere amor diye. Keén hoiyé? Uggwá sahábi Rosúlor aiccé. عن معقل بن يسار رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني أصبت امرأة ذات حسب وجمال وإنها لا تلد، أفأتزوجها؟ Hoódde, ya Rasulallah, إني أصبت, añí uggwá maiyafua faiyí. أو أصبت, añí uggwá امرأة, uggwá maiyafua faiyí de cúndor, guccí berador thík asé. Hoódde maiyafua ibá eén cúndor, ebbere añáttu háitte borabor, lekin ibá hoódde fua no bóle, ibá bas bóle. Biya goijjó né? Allar nobi hoódde no goris ibá. Allar nobi hoódde, قال: لا. ثم أتاه الثانية فنهى. Ar bar aiccé, ar ekká hoódde, ya Rasulallah, goijjum né? Añáttu ibáre bicí ador lage. Allar nobi hoódde no goris. ثم أتاه الثالثة, ar bar aiccé, biya goijjum né, ya Rasulallah? Allar nobi hoódde, تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. E beça, biya goribi de hondilla, toré bicí ador goré de endilla, bicí fuain cán de endilla, kiyólla hoibar né, añí yomul kiyama bicí ummot añár muúntu aibó de, yían loi añí Allar muúntu foór goríbolla. Añáttu yían gom lagedde. Tóile nosoloré, nosoboré hefazot goríbolla, nosoloré bec goríbolla bóliyaré ترغيب إلى الزواج. Zibá biya fuain bicí ó, héndilla. Yar baade nosolor hefazot goríbolla bóliyaré sairgúa biya goríbolla zibá ejazot diyé hókum, afuwan, córaye, Allar Kurane, yíano nosolor ki golla, baká olla, nosol bec goríbolla, fuain cán bec goríbolla. ترغيب في النكاح. Allaye Kuranor mazé hoódde, فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Yar baade Allah taalaye insanottú zetún foijjonto kuwot táke, hétun foijjonto dak diyé de ki cobab. Keén hoiyé? يا معشر الشباب. Cobab mane hoiccágun né? No. من استطاع منكم الباءة, ze maincé biya goríbolla takot asé, mone hoilé 50 bosór óigguoi. Biya goríbolla takot tákile cobab. فليتزوج, biya goró. Kiyólla hoiyé de? Nosol baka rakíbolla, nosolor hefazotolla bóli. بالتحذير من التبتل والرغبة عن النكاح. Allaye neká no gorón, no gorí tákon, yíanottú nobi mana goijjé. Héndilla neká gorí baade yó fuain cán no óibolla plan gorón, yíanottú mana goijjé. Allar nobi hoódde, النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. Niká hoódde yían arekkán torika, torika yían añár sunnot, yían añár torika, yían honíkka no gorédde óile añár torika mazé manúic íba no. Yar baade fuain cán no óibolla zibá torika asé, ehón fuain no óibolla zibá torika asé, íba gorón bekar. Allattú fua uggúa, insán uggúa banaibólla duniyar mazé mone hoódde óile Allaye ze honó torika loi banaibó. Feroinnaye Musa alaihissalam no óibolla zedún torika goijjé, bekkúnottú mazé fócol óiye. Kiyá? Allattú banaibólla erada óiye tolla bondi. Te ar honíkka buzé de óile fuain cán óile ekká asé. Ar hono ehón hoó ar ekká tortib gorí de, háyator ekká tortib gorí de. ما هذا الترتيب؟ Allaye tortib goijjé de, íbattú ar ekká cúndor tortib asé né? Te tolla ulamaye keram ókkol zin muwahhidin asé na. Jowalor mazé rosí zodi 500 tiyar boille, ekká lamba ódon, 1000 tiyar boille arekká lamba. Te híyanor mazé goró na lamba, ar háyator mazé rosí bec gorí na. Engorí ken tortib goró? Allaye hoódde, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Uggúa maiyafuattú fua uggúa ór. 1 bosór óiye, 1 bosór óiye, fottí utular mazé uggúa uggúa fuain, macállah. Utula cúru óiye, fua uggúa óiye, areggúa utula aiccé, areggúa, areggúa utula aiccé, areggúa. Te Allah taalaye dedde no niba, Allaye no dedde. Mane maiyafua íba zodi bordac gorí no fare de óile Allaye dibo né? Há, albatta maiyafua íba beci biyaram ódde óile, maiyafua íba no fare de óile, héndilla Islami tobibe zodi faisala diye maiyafua íbare ekkán tuñí ki goró? Kessú, yáni dabai tabai mariyaré maiyafua íbare ekkán giya goró. Yían ulamaye keram ókkole ejazot diyé de yó, beci tuwai tuwai cér gorí ejazot diyé de, ar noóile córiyotor mazé héndilla ejazot Allar nobir hádisor mazé sarahatan nái. Yad asé, tortib íba, añára gorí diba bedicá íba, córiyotor ulta asé. Allah taalaye maf gorouk. قتل الأولاد. E nosol íbare hefazot goríbolla Allah taalaye قتل الأولاد ore haram goijjé. Keéngorí? Allah hoódde, ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم. E manúic ókkol saiyó, ar thík asé, gorib ói zaiyum, hábai no farim bóli fuain cán mari félaiba. Ín tuáñra hábar de no, añí hábai de. Allaye mana goijjé. Zinare haram goijjé de nosol.